nie przyjdzie już po moją przyjaciółkę, żeby ona no prowadziła. Tu jest ten właśnie mały króliczek. Tak, to tak myślę, że będzie się nazywać Emi, ale nie będę zgadzać Iwany. 991. Dobra. Emi, no to znaczy, no nie wiem, to nazwę ją, no nie wiem. Dobra, króliczku. Króliczku, idę. Dobra, już wam powiem, że 99XX moja 99 dało mi już imię i nazywam się, czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Ej, ty! 99XX moja, jak ja się nazywam? Nazywasz się Lulu! A, no tak, Lulu się nazywam, no. Ale imię, prawda? No, dobrze, ale już przyjdzie rzecz. Dobrze, witamy was, najpierw pokażemy wam reklamę kawy. No, elektroniczny świat. Zmieniali się w aniołów, ci, którzy ją pili potem. Dobrze. Zaczekajcie. Teraz zawołam desperkę. Proszę zaczekać. Proszę zaczekać. Znajdę najpierw dla mnie kubek, żeby mogła pić. A potem ja znajdę. Dobra, ja chociaż nie. Co twoje? O! Mam kurde! Znalazłam to. Dlaczego teraz ten? No, to prawda, dobra, gdzie ty jesteś? To nie jest oczywiście moja siostra, tylko to jest motylek. O, ale zapomniałam wam coś powiedzieć. Dzisiaj jest temat wesoły, ale mam jeszcze bardzo smutną wieść dla was. Wczoraj taki... Pokażę wam workshopy, jak wyglądały, tak? Taki pet shop o Sikorka. Taki mam też taką kobietę i taką dobra. Sikorystwa, to mi stąd, no to z dumą chcę wam powiedzieć, że wczoraj odeszła od nas jedna sikorka. Różowa. No bo niechcący zleciała główka i potem, no wiecie, ale musieli ją włożyć. Tylko musiałam ją to śmieci. Dobrze, ale przejdźmy już do reklamy kawy. Dzień dobry, będę dzisiaj ciastałeczka! Ale śmiali się anioł. Taka była dobra. Dobra. Czekajcie. Ja sobie już ją nałożę. Przepraszam, że usterki to nie ta kawa. To jest obrzydliwie. Muszę iść po inną. Czemu wy mi daliście złą kawę? No nie wiem. Dobra, już.
więc sobie nasypuję kawę. Obrzydliwie pachnie, ale jest pyszna. Dobra. Mały kubeczek. O, troszkę za dużo. Tam już była woda, więc jest zagotowana. Powinna mi zostać teraz aniołem. Taka jest pyszna. Chyba musiałam źle przeczytać opis. Co tam pisało? O! Tam pisało zemdlali. Och, no wybacz mi. Dobra, złaźmy z tej ściany. Przepraszam. Dalsza część już po przerwie. Bo teraz musimy ją posprzątać i kawę. Dobrze. No to do drugiej części.